kwija kwa Kristo omu kitiinisa. Haza eryo izooba ry'aha muheru ryinemu ebintu bina ebi tushemereire kuba turateekateekaho. Harimu death, ninga shi okufa, kiramanyiisa everything will come to an end. Everything will come to an end. Aha izooba eryo niryo rimwe habeho okucwerwa orubanja, judgment. Aho niho naagambira ekintu kya accountability. That is the time of judgment. You will be judged according to how you used whatever God gave you. The time of accountability, the judgment. Muri ebyo bibiri harugemu ebindi bibiri. One, heaven. Heaven as a reward for best performance. Then hell as a punishment for the worst performance. My Lord Bishop, you have been extremely very good, a very good visionary leader and passionate about poverty eradication. Ekyo nanda mukitere mu ngaro. Bishop waitu ni visionary leader, kiramanyisa omuntu oraranza hare kandi aine arakunda muno kugira ngu abantu baruge omu bworo. Mbwenu waaza omu byafaayo barakworeka ngu the church ninga shi ab'enyikiriza, yaaba n'ey'Akaturiki, yaaba n'ey'Abakristaayo, yaaba n'ey'Abasiraamu, nibo baine platform mpango erasingayo ninga shi kubugana abantu. Baine platform mpango. Ekyo kiramanyisa ki? Kiramanyisa ngu it is one of the avenues, one of the strategies for socio-economic transformation and development. Mbwenu aba bantu kiramanyisa ngu twabatamu ekitiinisa, tukagumizamu tukakora nabo, abantu baitu baraze kurugayo batunguuke kandi babe abantu b'omugasho. Amaziina ndi Elvis Twenda, Kanso kandi ndi enzaarwa ya Kizinga omuri rwa East. Mbwenu hati obwire ku buraabe bwahikire omwaka oguriije, tuza kwija nituronda akaruuru k'obwa member wa parliament wa Ndorwa East turabire omu kibiina kya NRM kugira ngu egyo flag mugituheereze reero tureebe ebirakuratireho. Ahandi naanye naayegaita aha baafu na doora 300, egyo niyo miriyoni 1 na n'emitwaro nka 9. Mwebale. My Lord Bishop, niinyenda kusiimira ekintu kimwe. Oine obuntu, obuntu bukakwereka abantu, abantu barikwija barakorera ebintu by'amaani omu Kabale Diocese. Mbwenu naanye nk'enkunzi ya development ninga entunguuka, naanye naagira eri izooba kanyije nyegaite Abakristo bagyenzi bangye, kandi nk'oku mwamwahuriire naatiire gwanye na miriyoni, naanye na family na madamu wangye naashuba naayongyeraho miriyoni 1 cash. Niinyenda kugamba akagambo kakye ku naareeba abaana bangye barikureebeka gye abari omu uniform. Naamanya ngu harimu abaana ba P7 abahuumwire, hariyo abaana ba senior 4 abahuumwire, hariyo abaana ba senior 6 barikukora ebizaamu. Kwonka nenda ngambire ngu abazaire, ngu aba baana imwe murareeba bakyari bato, kwonka hariho ebishwiga ebirabareeba bo bakuzire. Naabeshengyereza mureeberere abaana. Naabeshengyereza murundaane aba baana. Mukareke kashome kakyari kato. Abaana baitu bataza mu maka bakyari bato, ago bishuuga bitarara kubakurura. Kandi naaba ndagamba omwana w'omwishiki, ndaba ndataho n'omwana w'omwojo. Tugire omu gavumenti, twakuza omwana w'omwishiki, twayegyesa omwana w'omwishiki, omwana w'omwishiki nawe yaaruga mu siniya ya kana akaza mu maka, orareeba aine etaaniso. Kwonka omwana w'omwojo arikugaruka gye enyima munonga. Abazaire, abaana b'aboojo barikugaruka enyima munonga. Nandabashaba ngu n'abaana b'aboojo n'abaana b'abaishiki boona n'abaana, omwana w'abaishiki yaakura kurungi araba arenda kushwerwa omushaija murungi. Mbwenu kambashabe eki kihuumuro mureebuuze abaana baanyu. Mureke tubareebuuze abaana baitu babonere, haza rukundo egume erareebeka omu gavumenti. Nsiime Bishop ahabw'okutandikaho egi puroguraamu ya baafu. Nk'oku mwahurira abaana ba Maria Goretti baheereza accountability, baafu ehindwire eby'entunguuka omu Kabale Diocese. Hati ahi turatoora hoona, n'erizooba nandanyegyera hanu naareeba ekizimbe ky'amaani kya St Ignatius University ahabwa egi puroguraamu ya baafu. Ndenda kubasiima, naareeba murashorooza omu parishes zaanyu ezi murarugamu. Kwonka mu economics, okushorooza nari okutwerera is the function of income. Mbwenu ndenda kubashaba ngu okwe aha maka gaanyu mureebe ngu mwakozesa amaani kugira ngu mwabaasa kutunga akasente, reero baafu y'omwaka guriija n'eyindi emyaka eryakuratiraho mugume muheerezeyo nyingi okusinga ezi mwahayo erizooba. Ekya muheru. Twashorooza miliyoni 292.